nun truma class 9 Mizo hla Buannel ti pu RL Thanmawia zia kan zir ho don ani pu RL Thanmawia hi dan lak khwa a kumchang ka zakwa sunga le pali kha na pianga unaw porbuzinga ano pang berani tuna hian aizol ram hun sauta an cheng mile khathiam tak ani a doctorate degree aneya kumsang hi le som pani khan India civil mi te choi moi na sang Padma Shri Award lan ani laphwa ba ka thon thu le drama zia sul nu ro pui tak tak aneya akut chuak te heti hian lo soita ta ila hla aphwa to zong zong hi za achuang to a lekhabu somni le pariya te jiak to a article hi zali chuang a jiak to bok ani khatichin kha he laphwa tu chanchin hi lo ni ta sela tuna ala thu zirang o Buannel phwa tu RL Thanmawia chang khatna ka chiaranga chuan kan soifia zelang akhi zo puitlang chip asang laya chuan kan nuame lunglen ni in ta chuan alangan ti Buannel ramdai chong tin le ri wang khotwal nuam chu satin sang tin tualan chaina vatin sham thiam limzai vorna akhi zo puitlang chip ati hi Mizoram kho chaklama om ani a he zo puitlang chip sang takmaya hian hanlon adu ani engwangin mo kan ti chuan chu zo puitlang atang chuan Buannel ram alang the ani Buannel chu enge Buannel chu ramsa te omna ani a pipu te thon thu a chuan chongtin leri a oma chongtin leri hi mishing ani a mel thatak mai sula si ten an mana ramsa te enkol tu ata nan ruat ta a chu Buannel rama chuan chongtin leri a omani chu Buannel rama chuan sachi sang sabasi sang te lim takin an oma tualan chaya chutianga nga an khosalai chu mu acha ka wangin zo puitanga hian kal achak zia asoi ani le tuna changni na duai samsung athleng tange zo puitlang chip chuanin kathir alange akhi chhaktiang tlanga lunglai khamtu Buannel ramdai ma se thinlai don ti sei rengan lungtileng rongmei akai chia ye ati a duai sam ti hi lathu ani a tongtlang pangai chuan du thu sam ti na ani a du thu sam chu enge chang khana han kan mu a zo puitlang atanga Buannel thirani kha chu a du thu sam chu lo thleng ta in zo puitlang a chuan hanlon tange ya enge mu le lunglai khamtu ti chu rilruwa omreng ti na ni a rilruwa omreng chu Buannel ram thir kha ni ya adu thu sam ange chuan Buannel ram chu azuk thir ta a han thir ta a iti teang chu ta chuan a beise ange in ramngo nuam tak taka te chuan nungcha chitin reng ramsa le from thiam sawa chitin reng te hlim taka antual chai lai hmuwa alung len ti zwal turin chu ramngo chu Buannel chu romain akhu poriai le ngala atiani anom mel le mai tiru chu tuna chang thumna kalang in le khabu khalo en zel ula suilung mu ang aleng kira nun hlim mwal lia man lo langa Buannel ramdai chen tu zong ten an ngai ne mo shingmi chan hi saman chaye limlai chenin wangkhwa an ren Buannel rama ti ani suilung ti chu hlathu ani a omzia chu tongpa ngai chuan thinlung ti na ni mu ang ti chu mu chu sawa chi khat ani sawa chu mu chu van borwa ga khan athok ki koi thina athok kwal thina ni a thinlung po chu hun liam to nu lim taka hun an lo man to nan hu lama mu ang mai in ti khan athok kira Buannel ram alo langa aswang to na mit kha chuan Buannel rama chuan lim tak mai in nungcha chi sang ten mishing ten nun po ron it ve reng lovin khwanun asiam ange in saman chaye ati saman chai ti chu hlim taka haram sate an omdan kha ani hlim takin an limin an zuang vela chu saman chaye ati hlim takin Buannel a chuan engma ngai to adang reng ne lovin heng ram sate an hunan mang thin ani an khwa chu an mun pui chu
Buannel ani an khua hlim takinan om thu asoina ani le changlina kaleng om zalen lalram chen tu zongten an ngai bil lo leng dang wang khwa maltin malzat lanin an puar retheinau fa an om chuang lo hlim lo fa reng an om love khwa nu ruat reng alo ni si zalen lalram ti alo langa he zalen lalram ti hi tuna kan soilai me Buannel asoina ani bo zalen ram ania tuma hanin khapte hanin khwa khirna te po om lavin zalen takin ramsa te chu helai mun Buannel a hianan om zia asoya no man ti zia asoina an ngai bil lo ati bil lo ti chu hla thu ania tongtwang pa ngai chuan bil lo ti chu big lo ti na te ania khodang po an ngai big lo reng an mani om na mun Buannel a khan an lung oi to kani ti asoina ni maltin malzat lanin an puar ti leta a maltin malzat chu nge niang chu eitur chitin reng ti nani an eitur kha hengram sa te hian an ngai to lo reng khwanu na lo ruat sa khan ril tram huna an va se mai thina an va pet mai thin ani chuti ang chuan hlim takin an om zat an om tlanga rathei bik pon om lo hlim lo bik pon om lo pathian lo ruat sa angin arwat ang ngein kha Buannel huna khan heng nung cha le ramsa chi sang te hian hlimlai an chen thu asoi ani le changa nai ro hi chu adan alo dang ta a khang thil hlimom tak Buannel rama om thin mo chak em ahan mu tak tekha anom dan pang an lo om to reng lo mai engtin ye ni le enang tuna ero adang zota Buannel wang khwa adai zota thale ram dai achang zota khoya tuan mo khang damsa kirtiang rel hian an moi si lo chongtin le ri anwar em ni sei fiang tuna chuan thilom dan kha lo dang ta vek mai ni enge dang ta ang chu tang le thing le mau moi tak te po kha lo chereu ta le maya khamin hnuaia om thin savate ramsa te po hmu tur alo om tamang lo Buannel wang khwa adai zota ti na soi dai chu hla thu ania om zia chu re ti na ni ramsa sham chitin reng sha tur om thin de ka tu na cham sha tur po om lavin alo re ta vong atina ani heti hian Buannel mun lo dang lam tak zia chu asoi khale ram dai ti na soi ni khale rin sha em khalera chuan thingte maute tuite po om lova nungcha te po an cheng thei lova thomsha tur om lovin are vong maya chuti ang chuan Buannel rama khan ramsa thomte sha tur om to lo wangin khaler nen khana te khin ta ani khaler ram ang ma in Buannel po alo dai ta a khoya chuan mo kha ang dam sa ati chuan ti chu na thok om kal ti ti na angalo ni ta khang damsa ti chu hla thuwa ta na amanania ramsa du om tak Buannel om thin te soina ni khatiang ramsa du om tak ti kha khoi ngen om tak ati kirtiang rel hian an moi si lo kirtiang ti chu lo kir le ti na ni a rel chu om zia chuan tum ti na ni heng ramsa kal bo ta ti han lo kir le an tum mel si lo ati na ni an mani en kol tu chongtin le ri hin an nuar em mi nuar ti am zen sha em nuar ti chu ti taw lungoi lo ti na mo lo mi ta no pangte chuan han nuara an han nu le pa ti pula te an han chapa an han tal vel thin ani hitiru khati ang deuh khan chongtin le ri hi an nuaranga heng ramsa te hi a pen bo tir vek em mi ti in ati tok ani le khati zong kha ni a hla hi thiam taka zona om thei ang hela be chana zona om thei ang te po dik taka chang thei tur chuan von angai ni von ti in shaem von chu by heart kan ti thin khania kan tongin kan nei ve renga heng kan tong von ti te hi mang ta ila hi mani Mizo te hi kan tong hum hal tu tur kan nia wangin a theina pianga kan tong hi kan mang war deu tur ani ti kha kan cha bok chewa ti chuan he Buannel RL Thanmawia hi in lo vong vekanga heta tang hian eng ang zona po local se in chang thei vek don ani a chiar dan chu khani chena karon chiar kha ingai thanga kha Mizo zui khan in lo chiar ve zel don nia hlahi a chiar dan alam rik dan a diklo chuan om zia dang thei thina chuwangin chiar rik dan hi ngai poimo em tur ani le homework kanin pedona
he la in ngai thlak zo tang hian zona om theite in zirlai bu phek som pasari le som pariat na lo lang te kha in chang thei vek don ti ka hria ni in homework pakhat na chuan heng te hi a om zia han soi fia te ati a jena thleng a ron pe a wang khua hi la thu ani a enge om zia thlong pa nga in daro ti na angani chu eng ti na nge om zia chu kan hria te ru khua ani wang khua ti chu khua ti na ni le ka tiang khan adang te po khain ron chang vek don nia o homework pani na a all da khadro ti ani ada khana tur thu mal aron pelo chewa ma se ka soita ang khan in von vek chuan khoilai tlar po ron da se in ti thei vekang hei hi in on ti bok don nia ti chuan in homework le a chuan Buannel ti phua tu in Buannel wang phua adai zota thlale ram dai achang zota ati chan hi han soite ti ani a ni chang to bera hian a channa in hudon ani adai zota ti chu ni chena ka soita ang khan alo re ta vong mai thom hria turam sa te sham thom hria turom to lo ti na ni a engwai ngen thom hria tur om to lo a channa har lo ti ru ram sa te khan om to chat lo lom ti ru thade win ron chang don nia chuan in homework nu nung beratan heng te hi mizo tong tlong tlamin handa te ti kha ani a a b c d saman chaye hlimlai chenin ti kha la thu ani a tongtluang pang ai da turania hlim takin nun an chen thin hlim takin ni tin hun an mang thin ti na ani le adang te po kha in ron tivek don nia o le kalome